sinn hei zu Stroossbuerg am Europaparlament säit 2009 gewielt. Ech hat virdrun kee richtege Parcours politique, dat heescht ech hu keng Nationalpolitik gemaach, ausser e bëssen an de Gemengewahlen matgemaach. Dat heescht hei ass fir mech 2009 eng grouss Erausfuerderung gewiescht an dat huet schonn, muss ech éierlech zouginn, e bësse gedauert bis ech hei Fouss gefaasst hunn. Et muss ee sech jo och emol innerhalb vun där grousser, mir si jo an der EVP, dat heescht innerhalb vun där grousser EVP muss ee sech jo och emol en Numm maachen an da muss ee kucke fir Dossieren ze kréien an da geet ee lues a lues säi Wee. Et ass esou, datt ech déi europäesch Politik eng ganz grouss Erausfuerderung fannen, well ech menge mir sinn, wann een dat kuckt, esou e bëssen an enger globaliséierter Welt, déi awer ëmmer méi Ausmoossen unhëlt, wat och duerch den Internet an all déi Geschichten, wat jo am Fong hautzudaags eng weltwäit Approche ass, déi d'Informatiounen an alles, dat geet esou séier an dat geet, dat kann ee sech net méi eleng op Europa konzentréieren a scho guer net, an dat wëll ech betounen, scho guer net eleng op seng, op säin eegent Land, op säin eegene Staat. Hei konkret ass een an engem oder an zwee vu Comitéen, sougenannten Ausschüssen, Kommissiounen, an do hunn ech d'Chance gehat am Transport ze sinn an och elo am Affaires sociales, Emploi et Affaires sociales. Dir wësst, datt ech virdrun, ech sinn Eisebunner, ech si Gewerkschaftspresident gewiescht vum Syprolux an ech sinn eigentlech do erauskomm aus dem Transport an awer och aus der Gewerkschaftsbewegung, soudatt déi zwou Saachen, Transport an Emploi an Affaires sociales, eigentlech eng immens gutt Kombinn ass, Kombinatioun ass vun deenen Domänen, déi mech immens interesséieren a wou ech och eng ganz Partie Virkenntnisser awer schonn matbruecht hunn. Transport ass eppes, wat grenziwwerschreidend ass. Mir kenne jo haut keng Grenze méi, wa mer reesen, wa mer schaffe ginn, wa mer studéieren. Dat heescht, dat ass am Fong ee richtegen europäeschen Dossier. Emploi an Affaires sociales, dat ass nach ganz staark an nationaler Kompetenz. Dat heescht, all Memberstaat huet duerch säin Historique, duerch seng Kultur, huet en ënnerschiddlecht Sozialsystem vum Norden zum Süden, vum Osten zum Westen, sou datt mer do nach ganz vill, do kann Europa eigentlech iwwergeuerdnet wierken, mee Europa kann awer net an engem säi System eran diskutéieren oder eran imposéieren. Zu Bréissel gëtt alles gemaach, wat Viraarbecht ass, parlamentaresch, richteg parlamentaresch Aarbecht. Dat heescht, do schaffe mer op Texter, Mir maachen do Ännerungsunträg, mir maachen Ännerungen un Texter, mir maachen, mir gesi Leit, déi eis Zoubrénger sinn, déi eis Prise de position liwweren. Mir hu ganz vill Diskussiounen, och an den Aarbechtsgruppen. Mir hu ganz vill Diskussiounen an eisem Grupp, an eisem politesche Grupp. Dat heescht, do, do lafen eigentlech esou déi richteg konkret Aarbechten. An da si mer eng Woch hei zu Stroossbuerg. An do fënnt dann en Débat statt iwwert déi Aarbechten, déi mer gemaach hunn, an eng Ofstëmmung. Dat heescht, all Sujet gëtt hei zu Stroossbuerg ofgestëmmt. Dat ass e sougenannte Plenum, Plénière fir, fir de Parlamentarier, wou mer dann och alle 750 eng Kéier zesumme sinn. Dat heescht, zu Bréissel tage mer an den Ausschüssen An do si mer dann esou tëschent esou ëm 40 Leit, 40, 45, mol 50. An dat ass interessant, well dat ass och e bëssen esou dat, wat d'Leit wëlle froen ëmmer, Jo, wat, wat kanns du dann eigentlech do beweegen? Mir Lëtzebuerger, mir sinn nëmmen ee vu 6 an Dir sidd zu 750. Wat kanns du dann eigentlech do beweegen? An da soen ech och, an ech empfannen dat och esou, dat heescht, do sinn ech ee vu 40, An do steet mir net op der Stier, ob ech elo e klenge Lëtzebuerger sinn oder ob ech vu soss engem grousse Land kommen. Nee, do sinn ech ee vu 40 an do hunn ech déi selwecht Méiglechkeete matzeschaffen. Dat heescht, dat wat zielt ass Leidenschaft, gudde Wëllen, och natierlech Kenntnisser, Fachkenntnisser zu deem Dossier, sech do eraschaffen, och mat sengen Assistenten, well dat mécht ee jo net eleng. An dann och, wéi gesot, op där Propositioun, well d'Kommissioun huet d'Initiativrecht, D'Kommissioun proposéiert eppes a mir schaffen do drop, gläichzäiteg och de Conseil. An deen Text, deen do finaliséiert gëtt, dee gëtt am Comité ofgestëmmt an da kënnt en eréischt hei op Stroossbuerg.